sebut nama sedikit. Bismillahirrahmanirrahim. Baik, ini dari Medan. Iya. Ratu Perapat yang mana? Oh, ibu orang Medan. Insya Allah. Siapa-siapa aja namanya? Dari sana. Raja Aga. Raja Aga. Khairul Fattah. Ritoma. Oke, yang satu lagi. Raja Asa Khairul Lea. Raja Asa Khairul Lea Ritoma. Khairul Lea Ritoma. Lea Ritoma. Ya, yang dua lagi. Ya, Shena. Elano Kairen. Ribet ya namanya. Iya. Kairen ada borunya. Enggak Jawa, itu ayahnya. Oh begitu. Iya. Satu lagi Muhammad Arsaka Abi Shefa. Antrian nomor 101, 102, 103. Ya. Satu lagi siapa? Raja Siti Puan Nur Mahelan. Raja Siti Puan Nur Mahelan Ritoma. Ini orang tuanya? Iya. Ini anak abang saya. Ini anak abang semua. Ya, Ritoma semua ya. Pakai raja semua ya. Ini bagian dari keluarga raja ya. Iya, ini keturunan Ningrat raja ya. Bismillahirrahmanirrahim. Daerah mana? Rantau Prapat. Berarti yang ibu ini aja yang dari Medannya. Oke, baiklah. Berderet dari mulai Raja Aga Khairul Fattah. Di sini dulu. Ya, oke cukup ya. Hadap sama anak ya. Iya, anak baik budi jagoan. Habis itu buat Raja Asa Khairul Lea Ritoma. Duduk sini nak. Baik budinya. Iya. Lanjut buat Shena Elano Kairen. Barulah Muhammad
Arsyaka Abi Sheva beserta ibunya, ya kan? Ya. Iya sama-sama ya. Jazakallah barakallahu fi syukran wa lillahi hafal jasa. Iya besok kembali lagi. Iya untuk pertemuan kedua, insya Allah ya. Bu Hajah ya. Dari mana ibu? Ajamu. Iya. Muhammad Arsyaka Abi Sheva digendong sama ibunya ya. Raja Siti Puan Nur Mahelan Ritonga. Jadi ini saya mau deretkan terapinya massal. Satu yang disentuh tanpa terasa. Insya Allah mudah-mudahan kita coba dengan pengobatan yang berbeda dari yang sebelumnya. Insya Allah. Pegangan tangan semuanya dan nyambung energinya. Ya. Tak boleh banyak gerakan di sini, rata, tak boleh banyak gerakan. Gagalnya karena terlepas tangan-tangannya, ya. Kalau enggak dan nyambung itu semua. Jadi yang terasa ibu ya, mereka terasa sedikit. Iya. Ini terasa nak di sini. Ya, di sini. Terasa di sini. Terasa di sini. Oke. Satu lagi ya. Oke. Eksklusif nih buat yang satunya yang pakai topi. Buka topinya boleh. Ya. Nah, gantian yang nonton ya di sana ya, nak ya. Gantian nak ya, gantian nonton ya. Ini digendong, dibuka bajunya. Nanti dipeluk, posisi peluknya itu wajahnya ke hadapan ibu, dipeluk begini. Ya kan? Begitu. Ya, dipanggil gitu. Ya, ada satu orang yang megang tangan dan kakinya dari belakang. Begitu. Insya Allah mudah-mudahan Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Kita mulai ya, terakhir. Ya, boleh begini ya. Pasbuk tangan sedikit. Selesai ya. Dua orang ya. Dua orang. Iya, yang perempuan. Ya, di sini. Di sini. Dua orang. Pegangan tangan ya, Nak, ya.
ya. Syukur alhamdulillah mereka ini patuh ya. Alhamdulillah ya Allah. Yang boleh diguncang rambutnya. Saya mau berikan tepuknya untuk ditarik ke atas. Tadi ada apa mata gitu. Oh iya. Tadi siang. Kedua ini batu-batu itu. Iya, semua empat ini lah. Empat. Bapaknya perawat ini. Pegang aku. Baca bismillah ya, nak. Jangan itu ya. Iya. Baca bismillah, nak. Jangan. Iya. Tahan ya, biar baik ya. Pegang tangan Kak Nova di sana. Pendek aja lehernya. Ini namanya memakai alat perlindungan mereka. Kayak kura-kura itu. Menghadapi bahaya langsung bisa tenggelam lehernya. Tenggelam lehernya. Itu tenggelam terus di lehernya. Ini ke atas. Ini tegak gitu nak. Tegak kayak pangangga gini. Tegak, iya. Begitu. Tegak. Iya. Ini bawang putih, bawang merah nih. Iya. Ya selesai juga. Iya. Kenapa nggak saya ekspres? Tunggu nak. Salam nanti sama kakek. Bilang makasih kek. Ya Allah, tabarakallah, masya Allah. Ya lanjut buat Nah, agak sana nak. dengan orang tuanya. Oh, perempuan. Belum dia masuk. Ada sebelah sini. Ya, di sebelah situ. Saya udah. Pegang tangan adik. Asaka apa? Agak. Jangan lepas ya nak. Tahan ya enggak. Baca bismillah ya nak. Oke, biar baik batuknya. Jangan lepas tangan adik ya. Ada, Bu? Terasa, tapi sedikit ya. Nggak seperti yang tadi tuh. Kuat ini malahan. Terasa nak? Kuat nak ya? Rasanya sudah hilang, nggak seperti yang pertama Bu ya. Yang pertama tadi luar biasa rasanya Bu, ya. Menusuk ke dalam kali ya. Sekarang udah sedikit ya rasanya. Katanya ada perubahan. Ya, insya Allah mudah-mudahan di pertemuan kedua nanti kita dapat kenal ada penyakit. Insya Allah ya. Ini kan baru pertemuan pertama. Saya kenali dulu penyakitnya. Ya nanti pertemuan kedua baru pembongkaran penyakit dengan penjelasan penyakit apa sih sebenarnya. Ya. Insya Allah selesai. Salam. Iya, selesai. Salam. Ya. Rabbi auzina ala syukra nikmatal lati an'amta alaina wa ala walidina amal sholihan tardah wa nakrina min ibadika sholihin wa nakrina min ibadika mukhlisin wa nakrina min ibadika muttaqin la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Saya tutup dengan doa kepada majelis.
Subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdika, asyhadu la ilaha illa anta, wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.